No qab nyob zoo rau tag nrho ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam cov txiv sawv daws, es zoo siab ntau kawg nkaus uas hnub no kuv dab neeg Hmoob kuj tseem rov qab npaj tau lub sij hawm los mus ntsib nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no thiab. Es nyob li ntu hauv no los kuj yog yawg Tooj Vam ntu 32. Kuv yuav muab tham txuas ntxiv ntu 30 uas kuv twb muab tham cheem tso tseg los mus ntawd lawm. Es txawm hais tias nyob rau hauv no kuv yuav tham zoo li cas los thov nej tsoom phooj ywg nrog rau tsoom niam cov txiv sawv daws, es nej ho xob ntaus nqi xav yuam kev zoo li cas. Yog li ntawd txhawm rau qhov tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, es peb ho los mus soj qab taug lw mloog txog zaj dab neeg ua ke tau. Es thov nej tsoom phooj ywg sawv daws ho pab kom tiv tam los yog pab kom like rau kuv thiab. Es muaj lus ua tsaug ntau, peb los mus soj qab taug lw mloog txog yawg Tooj Vam xws li nram qab no. Nyob rau thaum lub sij hawm uas yog yawg Tooj Vam twb muab tus yawm co laus uas yog tus yawm Fuaj Luj ntiav tuaj tua yawg Tooj Vam ntawd txov tuag lawm, ces nyob rau lub sij hawm thaum no mas ua rau tus yawm Fuaj Luj npau taws thiab chim siab kawg nkaus li. Nws tseem yuav rov qab npaj ib lub tswv yim nrhiav ib lub caij nyoog zoo yuav los mus nrog yawg Tooj Vam sib nrhuav zog. Ces yawg Tooj Vam twb nyob los mus tau ob peb hnub tom qab yeej tsis muaj dab tsi tshwm sim txawv li lawm. Ces thaum lub sij hawm no ces ua rau tej niam tej txiv sawv daws lub siab lawv kuj loj lawm thiab. Ces thaum no yawg Tooj Vam thiaj yuav rov qab rov qub ke los mus rau yawg Tooj Vam lub zej lub zos yog zos Tsua Dawb. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vam thiaj hais rau tus yawm laus ntawd hais tias, tej zaum ntshe yawg Tooj Vam yuav rov qab rov qub ke, vim yawg Tooj Vam tuaj ntev lawm thiab. Ntshe yawg Tooj Vam tus poj niam me nyuam nyob rau tom vaj tom tsev, mas yawg Tooj Vam yeej txhawj kawg nkaus li. Ces thaum lub sij hawm no tus txiv tsev ntawd los yeej tsis pom qab cheem yawg Tooj Vam li cas. Ces yawg Tooj Vam thiaj txawm npaj sia kiag rab ntaj thiab ntoo kiag nws lub kaus mom lev, muab kiag nws tus txiv nees txo kiag los kho ab nees tag nrho rau. Yawg Tooj Vam thiaj teb sam plhaw rau saum yawg Tooj Vam tus txiv nees, nplawm nees sawv ntxwv taug kev tawm los mus rau yawg Tooj Vam lub zej lub zos uas yog zos Tsua Dawb lawm. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no kiag xwb, tus yawm Fuaj Luj ob tug thawj tim twb pom hais tias yawg Tooj Vam yuav taug kev tawm yuav rov qab los mus rau lawv lub zej lub zos. Ces thaum lub sij hawm no, tus yawm Fuaj Luj ob tug thawj tim thiaj li hais kiag rau tus yawm Fuaj Luj hais tias, lub sij hawm ntawm no mas tus yawm Hmoob laus uas yog yawg Tooj Vam ntawd tab tom taug kev los mus rau lawv lub zos ntag. Yog hais tias peb yuav muab nws txov ces zoo lub tsam thawj thiab lub sij hawm no lawm xwb ntag. Ces thaum lub sij hawm no tus yawm Fuaj Luj yeej yog npau taws thiab chim siab kawg nkaus rau yawg Tooj Vam, vim qhov yawg Tooj Vam tuaj cuam tshuam lawv txoj kev nrhiav noj nrhiav haus, thiab txawm muab tus yawm pov thawj laus tua tuag lawm thiab. Mas tus yawm Fuaj Luj yeej yog npau taws kawg nkaus rau yawg Tooj Vam. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vam twb nplawm nees sawv ntxwv tawm hauv lub zos Hav Nplej fib hauv tuaj mus lawm. Yawg Tooj Vam twb tuaj mus ib hnub los mus txog ntua ib nrab ke yuav ntxeev plaws rau ntawm yawg Tooj Vam lub zej lub zos ntag. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vam los mus txog ntua ib lub loos tiaj xwb. Lub loos tiaj nyob pem yawg Tooj Vam lawv qaum zos yeej tsis deb kiag li lawm ntag. Tshuav mus thaj tsam li ntawm 2 xuab moos ces poob kis luas rau yawg Tooj Vam lub zej lub zos lawm. Ces thaum lub sij hawm no tus yawm Fuaj Luj twb coj nws ob tug thawj tim los mus tos yawg Tooj Vam kev lawm. Thaum uas yog lub sij hawm yawg Tooj Vam los mus txog ntua ntawd xwb, ua li cas yawg Tooj Vam hnov teb nthwv cua tuaj mus txias zias, ua nws yawg Tooj Vam mas sawv pob qa kaws zom pes zaws, ua nws yawg Tooj Vam tus nees mas haws lawm ib suab tam sim ntawd ntag. Thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vam thiaj xav zoj thiab poob siab zoj hais tias, ub, yuav ua li cas? Yuav muaj teeb meem los tshwm sim ti tes los yog ua li cas? Ua li cas thooj txhij tam sim ntawd yawg Tooj Vam mloog kiag los yawg Tooj Vam lub txwv tooj daj, ua li cas ob tug nyuj ciab thiab nrog tau tus nyuj tooj daj nyob rau hauv yawg Tooj Vam lub txwv tam sim nrov khib khlouj khib khlouj nyob rau yawg Tooj Vam lub txwv tuaj lawm ntag. Thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas thiaj sav tsis tau. Yawg Tooj thiaj nplawm nws sau ntws taug kev tuaj ntawd tom plawv tiaj xwb ua li cas, cia nrov xuav pem qaum kev los yog teb tus luj txaij mas loj li loj. Ua li cas thooj txhij tam sim ntawd tus luj txaij ncho cev ntho yees zog ua kiag teb tus yawm Suav ntag. Tus ntawd ces txawm yog tus yawm Fuaj Luj xwb ntag. Ua li cas thooj txhij tam sim ntawd pom kiag ob tug luj txaij los mus nrov xuav tom qub qab yees zog ua kiag tau Loos Fwv thiab Loos Thaiv nkawd ob kwv tij ntag. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas saib zoj, ua li cas yog peb tug Suav uas txawm yog ob tug Suav npaj i uas nrog yawg Tooj Vas sib tawm tsam nrag, ho tus yawm Suav laus ntawd ces txawm yog tus yawm Suav uas yawg Tooj Vas tau ntim pob mov thiab tau ntim ib tug dej rau haus. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas thiaj hais kiag rau tus yawm Suav ntawd hais tias, Ob kwv tij, yog koj los sav, ua li cas koj lam mus tav kuv kev zoo li no li? Ces thaum lub sij hawm no tus yawm Suav uas yog Fuaj Luj ntawd thiaj li hais kiag rau yawg Tooj Vas hais tias, Kwv tij Hmoob, koj nyob koj chaw kaj ntug, koj tsis nyob twj ywm, koj tseem tuaj txob plaub txob ntug. Yog li ntawd hnub no kuv yuav tsis tseg koj txoj sia. Yog hais tias hnub tom ntej no tseem muaj koj thiab, mas peb txoj kev nrhiav noj nrhiav haus yeej yuav tsis yooj yim kiag li. Ces hnub no kuv yuav muab koj txov xwb xwb mas thiaj li tag. Thaum no yawg Tooj Vas paub zoj lawm hais tias cov neeg no ces yog cov neeg fuab noj fuab haus, yog cov laus pas Suav nyob rau nram lub zos sab nraum ub xwb ntag. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj li hais kiag hais tias, Koj tus yawm Suav laus ntawm koj, koj tuaj poob peb teb peb chaw, tuaj poob peb zej peb zos koj tsis fwm peb, koj tseem yuav rov qab los mus tua peb thiab. Yog hais tias koj tus yawm Suav ntawm koj tsis tso tseg, kuv tus yawg Tooj Vas ntawm no los yeej yuav tsis zam koj kiag li thiab ntag. Heev kawg nyuj qaug tsw qaij xwb, koj tus yawm pav Suav ntawm koj ua nyuj tuaj los kuv mus ua nees tos. Thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas thiaj rho hlo yawg Tooj Vas rab ntaj los mus tuav kiag tam sim ntawd ntag. Thaum no tus yawm laus pav Suav ntawd hais kiag rau yawg Tooj Vas hais tias, Koj tus ntsej muag Hmoob quav tawv ntawm koj, tawv kawg nkaus thiab koj heev kawg puas yog? Nej cov Hmoob ntawm nej yeej tuag rau peb cov Suav los coob leej ntau tus, cov neeg muaj txuj yeej tuag lawm coob leej ntau tus. Tiam sis xav tsis txog hais tias hnub no tseem muaj ib tug Hmoob quav tawv zoo li koj thiab. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj li hais kiag hais tias, Koj tus ntsej muag Suav ntawm koj, nej cov pog cov yawg, ib txheej dhau ib txheej, ib tis dhau ib tis, nej cov ntsej muag ntawm nej yeej lim hiam los mus tav lub lij ceeb li no. Yog li ntawd kuv tus yawg Tooj Vas ntawm no ntag, yuav los nrhiav kev ncaj ncees rau niam txiv sawv daws. Kuv yuav los mus ua ib tug cawm seej pab peb Hmoob sawv daws ntag. Ces thaum lub sij hawm tus yawm Suav npau taws vog thiaj txawm txhib zog rau nws ob tug thawj tim uas yog Loos Fawv thiab Loos Thaiv nkawd ob kwv tij ntag. Ua li cas nkawd cia yees zog ua kiag ob tug luj nrov xuav tom los mus. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob thauv kiag hnab los mus tau kiag ob thooj quav ciab ntag, yawg Tooj Vas muab xuab tsuag tsuag pov rhees rau hauv av ua li cas yees zog ua kiag tau ob tug los kab rooj dub nciab xwb ntag. Ob tug los kab li rooj ntawd nrov xuav mus nrog ob tug luj sib tog muaj ceem tsis muaj ceem, tsuas pom ob tug los kab rooj ntawd mas cov tis taw mas leem ntoom xwb ntag. Thaum no ces ob tug luj txaij ntawd los mus nrog yawg Tooj Vas cov khawv koob los yog ob tug kab li rooj ntawd sib tog mas tsuas pom nrov txij txaij dub rau no. Ua li cas nyob kiag rau lub sij hawm thaum no xwb tus yawm Fuaj Luj twb dhia loo tod los mus. Yawg Tooj Vas tig loo los mus, yawg Tooj Vas nkaus kiag yawg Tooj Vas lub nrig ntov tib taib tod tuaj mus. Ua li cas pom tus yawm Fuaj Luj tuaj mus tib taib ua nws tawg txawv lug xwb ntag. Tus yawm Fuaj Luj cia nqus lub nrig ntov tib taib ntawm yawg Tooj Vas hauv siab, ua nws yawg Tooj Vas ntog nrov vij voog rau sab tod muaj peb plaub dag nkaus. Ua li cas thooj txhij tam sim ntawd lub ntuj cia dub nciab, huab mas khiav nrwg niab rau no, lub hab nplooj ntoos mas laim txias los no tshauv tshia tshi tam sim ntawd lawm ntag. Thaum no ces ob tug los kab li rooj mas tseem nrog ob tug luj txaij sib tog mas heev tsis heev. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob ntiv kiag ob lub quav ciab ya loo tuaj mus tib taib. Ob tug luj txaij ntawd mas ua nws nrov poog rau sab tod ncho pa lug, ho tsuas pom cov ntsej nag los mus mas nrov zig zuag xwb ntag. Thaum no yawg Tooj Vas saib zoj ua li cas tus yawm Fuaj Luj twb dhia loo tod tshua hlo rab ntaj laig tib taib tod tuaj, nrov ntseeb ntawm yawg Tooj Vas hauv siab ua li cas tawm txim liab pes vog. Thaum no ces ua rau yawg Tooj Vas lub tsho ntuag kiag ib sab, ua li cas pom yawg Tooj Vas ob tug kaus npuag teb foob tawm dai ncuv nrog ntawd ntag. Thaum no ces ua rau tus yawm Fuaj Luj pom dheev ua li cas yawg Tooj Vas muaj kiag ob tug kaus npua teb foob mas zoo nkauj li zoo nkauj. Thaum no ces ua rau tus yawm Fuaj Luj mas kub siab thiab npau taws kawg nkaus li. Tus yawm Fuaj Luj cia li txheev kiag tib pas khawv koob tsa yuav loo teb taug twm ciab tau tuaj. Thooj txhij tam sim ntawd yawg Tooj Vas cia li thaub ncho ib ruam nram qab, nqus kiag yawg Tooj Vas lub nrig nto tib taig ua nws tawg txawm lug ua nws dhia dub nciab rau no, hnov mas tsw kub hnyiab ntxiag xwb ntag. Thaum no tus yawm Fuaj Luj twb thooj txhij tam sim ntawd lawg taw ua nws yawg Tooj Vas khwb rwg ntsis rau sab tod. Yawg Tooj Vas sawv tsees los mus yawg Tooj Vas los av tag nrho. Ua li cas tiam sim ntawd tus yawm Fuaj Luj twb txheev kiag tib pas khawv koob tiam sim ntawd lawm ntag, tshuab kiag rau ib yam khoom nyob ntawm nws tes xwb. Ua li cas tso ya nrov xuav tau tuaj poob nrov pauj hauv tiaj ua li cas yees zog ua kiag tau teb tug luj txaij mas loj li loj. Thaum no yawg Tooj Vas saib zoj tsis tau, yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob qhib plho yawg Tooj Vas lub txwv tooj daj, pom yog loo tus nyuj tooj daj tuaj mus xa tib taig ua nws tus yawm Fuaj Luj. Tus luj txaij ntawd ua nws tawg txawm lug ua nws dhia dub nciab rau no xwb ntag. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob rov qab rub nrov xuav yawg Tooj Vas tus nyuj tooj daj rov qab ya zoo los. Yawg Tooj Vas rho kiag yawg Tooj Vas sab tes los mus cuag nkaus xwb ntag. Thaum no tus yawm Fuaj Luj ya loo tod tuaj, yawg Tooj Vas saib zoj tsis tau, yawg Tooj Vas cia li txheev kiag tib pas khawv koob tsa los yawg Tooj Vas rab ntaj laig tib taig hauv no tuaj mus. Tus yawm Fuaj Luj dhia loo saud tuaj rho rab ntaj los mus thaiv nrov nreeb tam sim ntawd, ua nws tus yawm Fuaj Luj poob nrov poog rau tom tiaj tam sim ntawd lawm ntag. Thaum no ces yawg Tooj Vas poob nrov poog rau sab tom no, yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob tam sim ntawd muab kiag yawg Tooj Vas ob tug ntiv tes coj los mus txheev kiag coj los mus sib npuab kiag tam sim ntawd ntag. Yawg Tooj Vas thiaj txheev kiag tib pas khawv koob thau kiag no los mus tau kiag teb tug npuaj zeej uas yog cov av daj los muab puab kiag tau teb tug neeg ntag. Yawg Tooj Vas muab pov rhees rau tom tiaj, ua li cas cia li yees zog ua kiag tau teb tug txiv neej yawg Hmoob. Tus ntawd ces txawm yog Liaj Toom xwb ntag. Thaum lub sij hawm no Liaj Toom cia li rho hlo Liaj Toom rab ntaj, tib rab ntaj mas loj li loj ya loo tom tuaj mus. Thaum no tus yawm Fuaj Luj saib zoj tsis tau, txheev kiag tib pas khawv koob thau kiag hnab los mus, tau kiag teb tug npuaj zeej yog kiag tib tug npuaj zeej quav nyab thiab ntag. Txheev kiag tib pas khawv koob tso ya loo tom tuaj mus poob nrov pauj rau hauv av xwb, yees zog ua kiag tau teb tug Hmoob Suav mas loj siab ntshua, nqa raws tib rab ntaj mas loj li loj tseem loj zog tus yawg Liaj Toom ntawd lawm thiab. Thooj txhij tam sim ntawd tus yawg Liaj Toom txheev kiag tib pas khawv koob, ces yawg Tooj Vas twb tom no txhib tus yawg Liaj Toom ntawd lawm ntag. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob tam sim ntawd tus yawg Liaj Toom tsa hlo rab ntaj los mus txiav tib taig tam sim ntawd. Tus yawm Fuaj Luj twb txheev kiag tib pas khawv koob hu kiag nws tus neeg uas yog tus laus los pav Suav ntawd lawm thiab. Ua li cas nkawd rab ntaj los mus sib raug nrov nreeb tam sim ntawd tawm txim liab pes vog, ua nws tus yawm Fuaj Luj thaub ncho rau tod, ua nws yawg Tooj Vas thaub ncho rau tod xwb thiab ntag. Thaum no yawg Tooj Vas saib zoj tsis tau, yawg Tooj Vas thiaj zaum quav tes quav taw zoo kiag yam ib tug sam. Yawg Tooj Vas muab kiag yawg Tooj Vas ob tug ntiv tes coj los sib npuab kiag tam sim ntawd, txheev kiag tib pas khawv koob tam sim ntawd ntag. Tus yawm Fuaj Luj los txheev kiag tib pas khawv koob zaum quav tes quav taw kiag yam yawg Tooj Vas thiab. Thaum no tus yawm Fuaj Luj txhib kiag tus neeg, yawg Tooj Vas txhib kiag tus yawg Liaj Toom. Thaum no ces ua rau yawg Tooj Vas tus npuab zeej av ntawd mas sib ntaus nrog tus yawg Suav uas yog tus yawm Fuaj Luj tus quav nyab ntag. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas thiaj txheev kiag tib pas khawv koob. Thaum no ces yawg Tooj Vas tus npuab zeej uas yog av ntawd mas sib ntaus nrog muaj ceem thiab ntev kawg nkaus li. Tsuas pom ntuj mas nag mas kom si yawg Tooj Vas lub kaus mom lev, mas tsuas pom cov dej nag mas poob tij tauj rau hauv av lawm xwb. Thaum no ces ua rau xob nroo nroo puag tim tej qab ntug lawm ntag, huab dub mas khiav nrwg niab rau rau no xwb. Ua li cas thooj txhij tam sim ntawd yawg Tooj Vas twb txheev kiag tib pas khawv koob. Yawg Tooj Vas tiv loo teb lub quav ciab ya loo tuaj mus xa tib taig ntawm tus yawm Suav. uas yog Fuaj Luj tus quas nyab tam sim ntawd lawm ntag. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas tus npoj zeej av uas yog Liaj Toom ntawd cia li tsa hlo lub ntaj laig tib taig ua nws tus yawm Fuaj Luj tus quas nyab ntawd taub hau tug nrho poob nrov poog rau hauv av, ua nws nrhav ruam ntsuag tam sim ntawd yeem zom ua kiag tau teb tug quas nyab taub hau tu nrho tam sim ntawd ntag. Yawg Tooj Vas cia li txheev kiag tib pas khawv koob rub nrov xuas los mus, ua li cas los mus poob nrov pauj ntawm yawg Tooj Vas ko taw, ua li cas cia li yeem zog ua kiag tau teb tug npoj zeej av los ob tug plaub plaub hau nyob rau hauv lawm xwb. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas muab ntsaws nkaus rau hnab tam sim ntawd lawm ntag. Thaum no tus yawm Fuaj Luj mas ntuav nrhav qhi, ho ua nws ib ce mob ntsoog ntxaws tam sim ntawd lawm xwb ntag. Ua li cas thooj txhij kiag tam sim ntawd xwb, Loos Thaiv twb tsa hlo lub ntaj nkaug tib taig tod tuaj ntag. Yawg Tooj Vas tsis nco qab faj tuaj mus xa tib taig ntawm yawg Tooj Vas hauv siab ua nws tawm txim liab pes vog. Loos Thaiv thiab yawg Tooj Vas nkawd sib ntse ntsoov tam sim ntawd lawm xwb, ua nws yawg Tooj Vas hnov mob yawg Tooj Vas hauv siab ib teg ntag. Yawg Tooj Vas cia li nquas yawg Tooj Vas nrig ntaus tib taig ua nws Loos Thaiv nrov poog muaj peb plaub dag rau tom tiaj tom no. Thaum no ces Loos Fawv twb tsa hlo lub ntaj laig tib taig tod tuaj lawm thiab. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob tsa hlo yawg Tooj Vas rab ntaj los mus thaiv nrov nreeb tam sim ntawd. Yawg Tooj Vas saib kiag ua li cas yawg Tooj Vas ob tug kaus npua teb foob mas qab tseem tawg paj paug, ho ob tug kaus npua teb foob ntawd mas zuag plias xwb ntag. Thaum no yawg Tooj Vas rov qab muab ntsaws nkaus rau plab tsho lawm. Yawg Tooj Vas yawm kiag yawg Tooj Vas lub tsho saib ntawm hauv siab ua li cas doog kiag tib thaj dub nciab luaj nkaus li ib nti nyov ntawd ntag. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob npuaj tib taig rau ua nws ncho paj lug tam sim ntawd. Yawg Tooj Vas cia li tsa hlo yawg Tooj Vas rab ntaj khiav ya loo tod tuaj mus. Thaum no Loos Fawv twb txheev kiag tib pas khawv koob tshuab kiag rau rab ntaj. Loos Fawv dhia loo nram no tuaj, yawg Tooj Vas dhia tib sab pem no mus. Yawg Tooj Vas tsa hlo yawg Tooj Vas rab ntaj los mus nplawm xa tib taig ua nws tawm txim liab pes vog. Yawg Tooj Vas mus poob nrov poog rau sab nrad ncho paj lug, ho tsuas pom cov dej nag mas los rhij rhuaj xwb ntag. Loos Fawv poob nrov poog rau sab pem thiab. Thaum no yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob qi muag nti tam sim ntawd. Yawg Tooj Vas fiav siv yawg Tooj Vas rab ntaj txheev kiag tib pas khawv koob. Yawg Tooj Vas cuab pob ntseg mloog kiag tam sim ntawd qi muag tus yees. Ua li cas thooj txhij tam sim ntawd Loos Fawv twb dhia loo siab txij nkaus li qob nthab. Thaum no yawg Tooj Vas rua kiag qhov muag, yawg Tooj Vas cia li dhia kiag laig tib taig nrad tuaj mus. Yawg Tooj Vas poob nrov pauj rau sab pem, ua li cas Loos Fawv lub taub hau cia li ntog nrov poog rau sab nrad. Loos Fawv lub cev cia li poob nrov poog ua nws tshee tuag kiag tam sim ntawd lawm ntag. Thaum no ces ua rau Loos Thaiv mas npau taws thiab chim siab kawg nkaus li. Loos Thaiv cia li txheev kiag tib pas khawv koob tshuab kiag rau rab ntaj laig tib taig tod tuaj. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob tsa hlo yawg Tooj Vas rab ntaj los mus thaiv nrov ntseeb tam sim ntawd, ua nws yawg Tooj Vas thaub ncho li ob ruam tom qab. Yawg Tooj Vas hnov yawg Tooj Vas sab tes mas caum yaum pes daws xwb ntag. Thaum no yawg Tooj Vas xav zoj tsis tau, yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob tam sim ntawd, thau kiag hnab los mus tau kiag teb rab nyuam riam. Yawg Tooj Vas tshuab kiag tib pas khawv koob tsa ya loo nrov fwb tod tuaj mus. Thaum no ces Loos Thaiv txheev kiag tib pas khawv koob tsa hlo rab ntaj los mus cug ua li cas nrov nreeb tam sim ntawd tawm txim liab pes vog. Yawg Tooj Vas twb nqus kiag lub nrig lub xeeb nplawm tib taig tod tuaj mus, nrov poog ntaus Loos Thaiv hauv siab. Thaum no ces ua rau Loos Thaiv poob nrov poog muaj peb plaub dag rau tod ntag. Thaum no yawg Tooj Vas rov qab rub kiag yawg Tooj Vas nrig nrov xuav los mus. Thaum no tus yawm Fuaj Luj twb txheev kiag tib pas khawv koob thau kiag hnab los mus tau teb lub nyuam txwv dub nciab. Thaum no tus yawm Fuaj Luj txheev kiag ua li cas qhib plho hauv los mus ua li cas tawm plaws teb cov pas dub nciab muaj txog peb plaub thooj nkaus. Thaum no ces teb cov qhov muag liab ploog ya loo tod tuaj. Yawg Tooj Vas xav zoj tsis tau, yawg Tooj Vas cia li rho los yawg Tooj Vas rab ntaj txheev kiag tib pas khawv koob tshuab kiag rau. Yawg Tooj Vas cia li fiav si nplawm xa tuaj mus xa tib taig ntawm muaj peb plaub thooj dub nciab ntawm ua nws tawg txawm lug. Nrog ib co suab mas quaj lug lawm quaj txawv tsis txawv. Thaum no ib thooj dub nciab ya loo tod tuaj thiab, yawg Tooj Vas cia li txheev kiag tib pas khawv koob quas yawg Tooj Vas ob nrig lub xeeb plaws ya loo tuaj mus xa tib taig uas thooj dub nciab ntawd tawg txawm lug, uas nws quaj tib suab mas laus nkoos thiab txawv tsis txawv rau sab tod. Thaum no ces ua rau tus yawm Fuaj Luj ntuav ntshav qhi tam sim ntawd, uas nws txhom caug ntua tam sim ntawd lawm ntag. Yawg Tooj Vas cia li dhia siab txij nkaus li qab nthab tsa hlo yawg Tooj Vas rab ntaj laig tib taig saum no tuaj mus xwb. Ua li cas thooj txhij tam sim ntawd Loos Thaiv twb nqus kiag nws lub nrig nplawm tib taig ua nws yawg Tooj Vas rab ntaj fiav si nrov poog rau sab tod, ua nws ntsia ntsees ib tug ntoo rau sab tod ntag. Ces thaum no yawg Tooj Vas thiaj txheev kiag tib pas khawv koob nqus kiag yawg Tooj Vas ob nrig hluav taws dhia siab txij nkaus li qab nthab. Thaum no ces tus yawm Fuaj Luj thiab nrog rau Loos Thaiv nkawd txawm phoj phoj nyob rau sab tod ntag. Yawg Tooj Vas ob nrig xa tuaj mus xa tib taig ntawm Loos Thaiv thiab nrog tus yawm Fuaj Luj ntawd hauv siab, ua nws nrov poog ho ua nws ob niag mas swb deb tsib rau dag rau sab tod ntag. Thaum no ces ua rau nkawd ntuav ntshav qhi ho ua nws txawm chim pes daws. Thaum no ces ua rau ntshav ncauj ntshav ntswg ris suas lawm xwb. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob tsa hlo yawg Tooj Vas rab ntaj laig tuaj mus xa tib taig ua nws Loos Thaiv caj dab tu nrho poob nrov poog rau sab tod. Thaum no ces ua rau tus yawm Fuaj Luj mas npau taws thiab chim siab kawg nkaus li sawv tsees los mus ua li cas qhov ncauj qhov ntswg ntshav ris suas los qab vau nrov poog tam sim ntawd lawm. Thaum no ces yawg Tooj Vas paub zoj hais tias tus yawm Fuaj Luj no nws cov dab khawv koob mas yawg Tooj Vas muab tua tuag tas lawm, yeej tsis muaj txuj dab tsi lawm ntag. Thaum no yawg Tooj thiaj txheev kiag tib pas khawv koob nqus kiag yawg Tooj Vas lub nrig lub xeeb plaws xa tuaj mus xa tib taig ntawm tus yawm Fuaj Luj, taub hau ua nws tawg txawm lug dhia diab vog cov dib maj maus rau no xwb ntag. Thaum no ces ua rau tus yawm Fuaj Luj lub cev cia qaij vau nrov poog tam sim ntawd. Thaum no ces ua rau lub ntuj mas nag loj tsis loj kom si xwb. Thaum no ces ua rau ntuj nag loj kawg nkaus li, los muab cov ntshav tuag thiab los muab cov tsev ntawd raug mas ua nws tib lub cev tuag dawb paug rau no lawm xwb ntag. Thaum no yawg Tooj Vas mas sab kawg nkaus li. Yawg Tooj Vas cia li txhos caug ntua tam sim ntawd tsa hlo yawg Tooj Vas rab ntaj los mus txheem rau yawg Tooj Vas lub cev. Yawg Tooj Vas no yawg Tooj Vas lub cev mas hnyav ncawv ho mob hauv siab kawg nkaus li. Thaum no yawg Tooj Vas ua tig phoj sawv tsees tau los mus saib kiag ua li cas ntshav ntswg tam sim ris suav lawm thiab ntag. Thaum no yawg Tooj thiaj txheev kiag tib pas khawv koob thau kiag hnab los mus, tau kiag tib tais dej zag. Yawg Tooj Vas muab haus tag nrho, muab kiag qhov coj los ntxuav muag tag nrho tam sim ntawd. Thaum no ces ua rau yawg Tooj Vas hnov kiag yawg Tooj Vas lub cev sib khav lawm ntag. Yawg Tooj Vas thiaj txheev kiag tib pas khawv koob, muab kiag yawg Tooj Vas lub tswb neeb coj los mus tso kiag rau ib lub raj dej, muab kiag xyoob raj dej ntawd coj los mus tsaug tag nrho. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob haus kiag tib qho poob nthav plab rau sab hauv. Ua li cas thooj txhij tam sim ntawd yawg Tooj Vas cia li ntuav rhev tau kiag tib thooj dub nciab ntseeg nkaws luaj nkaus li ob nti nyov ntawd poob nrov pauj yawg Tooj Vas ko taw. Yawg Tooj Vas saib ua li cas pom tib thooj dub nciab rau hauv, yawg Tooj Vas paub kiag hais tias qhov ntawm no ces twb yog tus yawm Fuaj Luj tej khawv koob xwb ntag. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob nqus yawg Tooj Vas nrig ntaus tib taig ua nws tawg txawm lug nrov nphaj tam sim ntawd xwb ntag. Thaum no ces ua rau yawg Tooj Vas sab kawg nkaus li. Yawg Tooj Vas hnov yawg Tooj Vas lub cev sib khav kiag tam sim ntawd lawm. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj li mus saib ua li cas yawg Tooj Vas tus txiv nees tseem nyob ntseg ntsees rau puag tom ib tsob qab ntoo tos yawg Tooj Vas. Yawg Tooj Vas tsis tos ntev li ntag, yawg Tooj Vas cia li khuam nkaus yawg Tooj Vas dab neeb kho kiag yawg Tooj Vas lub kaus mom lev sam plhaw rau saum yawg Tooj Vas tus txiv nees. Ces thaum no yawg Tooj Vas cia li tseem hnov qab hlias ho tsaus muag ntais tam sim ntawd lawm. Vim yog yawg Tooj Vas raug tus yawm uas yog Fuaj Luj cov khawv koob mus tua rau sab nrog cev, ces ua rau yawg Tooj Vas raug mob sab kawg nkaus li. Yawg Tooj Vas twb hnov qab hlias mus rau ib nyuag pliag lawm. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas xeev los mus, ua li cas yawg Tooj Vas twb pw ntawm ib lub tsev lawm xwb. Yawg Tooj Vas sawv los mus ua li cas pom yawg Tooj Vas tus poj niam thiab pom yawg Tooj Vas tus tub uas yog Tshaj Koob Txuj ntag. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj hais kiag rau yawg Tooj Vas tus poj niam hais tias yawg Tooj Vas twb los pw no ho ntev lawm. Thaum no yawg Tooj Vas tus poj niam thiaj ua kua muag ntws si hais kiag rau yawg Tooj Vas hais tias, koj twb tsis nco tau ib tav su no lawm, tiam sis no lub hnub twb yuav pib qaij lawm. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj li hais kiag hais tias, yog li ntawd es kuv tus tub ua li cas tib tug ntsej muag daj tseem li no lawm xwb? Thaum no yawg Tooj Vas tus poj niam thiaj kuj quaj hais rau yawg Tooj Vas hais tias, txij kiag hnub koj ncaim peb mus lawm xwb ces ua li cas wb tus me tub cia li txawm muaj mob muaj nkeeg los mus txog tav no, cuaj neeb kaum tsawv npaum li cas los yeej tsis zoo kiag li. Kuv tus ua niam los yeej nrhiav tshuaj kawg siab kawg ntsws lawm thiab, los ua li cas yeej tsis zoo li, tsuas yog tos koj tus ua txiv los saib koj puas muaj txoj lwm hauv txoj hauv kev pab li cas lawm xwb. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj hais kiag rau yawg Tooj Vas tus poj niam hais tias, ob koj niam, yog zoo li no lawm mas tej zaum wb tus tub muaj mob lawm thiab. Yog li ntawd ces cia ua li no, kuv twb los txog lawm ces cia kuv mam li saib rau seb ho yog tim qhov twg. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj los mus so tau ob hnub rau tom qab, yawg Tooj Vas thiaj los mus ua ib thaj neeb saib ua li cas yawg Tooj Vas tus tub uas yog Tshaj Koob txuj ntawm no, nws cia li txawm muaj mob muaj nkeeg hnyav kawg nkaus li. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj li saib ua li cas pom yawg Tooj Vas tus tub uas yog Tshaj Koob txuj no tib tug nyob rau sab ntuj tuag teb mas tib tug lub cev daj rhuv, ho tus muaj dub mas ci nplas xwb ntag. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj li hais kiag hais tias, me tub, nrog kuv rov qab mus tsev, tiam sis no koj niam wb tos tos koj li. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas ntxias tas zog los tus tub yeej tsis zoo siab, uas yog tus xyw no yeej tsis zoo siab li ntag. Thaum no txawm muaj ib tug yawm laus nyob rau sab ntuj tuag teb thiaj hais kiag rau yawg Tooj Vas hais tias, tiam sis no koj tus me tub tu siab txaus lawm, nws twb los mus txog rau peb sab teb chaws lawm. Yog hais tias koj xav kom nws zoo thiab koj xav kom nws rov qab nrog koj vaj mus tsev, mas tom ntej no koj yuav qhia txuj qhia ci rau nws, thiab koj yuav tsum tau muab nws tsa hloov ib lub npe tshiab, mas koj tus tub thiaj yuav zoo. Vim hais tias nws yog ib tug neeg muaj hwj chim, thiab tom ntej no mus nws yuav yog ib tug cawm seej. Es yog li ntawd koj los ua xob ua siab deb, kav tsij npaj nroom nroos, ho yog tsis li ntawd, ces koj tus tub yuav ib tug muaj dag huab xyw nyob rau sab ntuj tuag teb li no mus tag ib txhis. Lub cev muaj zam nyob rau saum yaj yuav ploj li qaug, yuav rais los mus ua av, los mus ua rais los mus ua chiv. Yog li ntawd kuv hais no rau koj xwb, yog hais tias koj npaj tau ces kav tsij yeej meem ua ib yam qhov kuv hais, ho yog hais tias koj cia dhau li ib lub hlis tom ntej no ntxiv, ces tej zaum pab koj tu siab. Yog hais tias tom ntej no tsis muaj tus tub uas yog tus cawm seej ntawm no, ces tej zaum nej lub zej lub zos los mus rau niam txiv sawv daws tseem yuav quaj ntsuag heev li. Thaum no ces rau yawg Tooj Vas thiaj lees tag nrho, yawg Tooj Vas thiaj li hais tag puas tsav puas yam rau yawg Tooj Vas tus tub uas yog tus muaj dag huab xyw ntawd, ces thaum no thiaj yuav rov qab nrog yawg Tooj Vas rov quj lwg los mus rau yawg Tooj Vas lub zej lub zos lawm. Ces thaum lub sij hawm uas yawg Tooj Vas twb mus raws yawg Tooj Vas tus tub nyob rau sab ntuj tuag teb uas tus muaj dag huab xyw los mus txog lawm, yawg Tooj Vas thiaj li muab kiag ib tug nyuj coj los mus tua hu tus tub plig, thiab thiaj txawm yuav muab tus tub npaj hloov ib lub npe tshiab ntag. Es yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob li ntu no los kuj thov zam txim thiab. Es peb ho mam soj qab taug lw mloog txuas ntxiv tom ntej uas yog yawg Tooj Vas ntu 33, uas kuj npaj tau ob peb lub ntsiab lus tham tau muaj ceem lom zem zoo mloog kawg nkaus li lawm. Es yog li ntawd nej tsoom phooj ywg sawv daws yog tias leej twg mloog los txog ntua sij hawm kawg nkaus no los thov kom nej tsoom phooj ywg sawv daws ho pab kom like kom share rau kuv thiab. Es muaj lus tsaug ntau rau tsoom phooj ywg sawv daws, es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm ntu tom ntej no, muaj lus ua tsaug ntau.